Demat, setu kentelioù brezhoneg ar Gouloù Gwenn. Kentañ kaozeadennoù e brezhoneg. Selaou, lenn, adlavarout. Salud dit Erwan, mont a ra mat ganit ? Ya, ya, mont a ra mat ganin. Ha ganit Yann ? Mont a ra mat ganin ivez. Gwelet 'peus penaos eo an amzer ? Ya, amzer vrav a zo, plijus eo. Un devezh brav e vo. Ken ar wech all Yann. Devezh mat dit Erwan. Ken ar wech all. Echu eo ar gentel. Kenavo deoc'h.